Corinth mite henga Paul lekhathot masa bung 5. Chonchavei ho chunga thutanna. Chang 1. Nalah uva jon thanhoi aume ti kichentah in akijan ahi. Chidang namdangte lah jenga jong um ngailou jon thanhoi aume. Mi khat in apa ji jin aneije. Chang 2. Chutobanga chonpa chu nalah uva kona nodoh a aum ding lhadaina a neitah sangin hoithona naneijo tauve. Chang 3. Keima tah katahpi alhah lou vangin kalhagao nalah uva alhan. Chutobanga chonpa thu chu katanin hiti hin kakichaisah tai. Chang 4. Chutia chon mi chu atahsa manna dinga Satan khut a pehdoh dingin, i Pakaiyu Jesu minin keima lhagao toh i Pakaiyu Jesu thaneina toh ana kikhomun. Chang 5. I Pakaiyu nikho nile alhagao huhhinga aum theina dingin. Chang 6. Nangho nakisonnau chu aphapoi. Cholthemchan changbong lum apumpin achansoh jin ahi ti nahet lou u ham? Chang 7. Tua nangho cholso lou nahi bang u chun, changbong lum thah nahina dingun, chol lui chu thengimun paidoh un. Ijeh inem itile ikalchu kut satha dingun, Christa tah chu akithat tan ahi. Chang 8. Hijeh chun chol lui manglouvin kut bol u hite. Engse le khan gitlou chol a kut bol louvin, lungthengse le kitahna in, cholso lou changlhah in kut bol u hite. Chang 9. Keiman nangho kahin thot lekha a chun, jonpan ho toh kivopkhom hih un, tin kahin suntan ahi. Chang 10. Achuti nai tin, vannoiya jonpan ho, neipap kilose ho, mi sumang ho, thilha hou ho toh nakivop khom lou hel ding u ahipoi. Chutile vannoi leiset hi nachan hel ding u ahitai. 11. Amavang sopi a kisima khat tou, ajona neipap kiloset abola, thilha ahouva, ataitoma, ju akhama, mi anambola ahile, ama chu kivoppi hih un. Hitobang mi chu an jeng jong nehkhompi hih un, tia kahin sut ahibouve. 12. Polama ho thu tan ding ka ikin tah ham? Houbung sunga mite thu natan ji hih um. 13. Polama miho thu vang chu Pathen bouvin atan ahi. Nalah uva konin chuche michonse chu paidoh un. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.